jual genteng yang iyo. Bukan, duit dari genteng-genteng. Coba coba. Sama siapa sih? Biasa suka ngobrol-ngobrol Pak Amir. Oh iya. Pak Amir yang udah ngenirin. Iya, jangan kalau ngobrol kan tuh sorean, uplek banget. Loh, kan Penuh dia- aja orang situ. Ya sama dia mah belum bicara apa-apa. Iya, loh, kan dia gak ngasih tulang. Tolong. Ngasih tulang. Iya, yang udah-udah mah yang mana ditulungin sama dia mah. Setiap Gua ya sama-sama lah. Ada yang gua mau tanya sama lu sedikit. Tapi lu jawab jujur. Bisa lu dipanggil tompel, itu kenapa sih bisa tompel lu, Nur? Nah, itu kan dari sosononya. Maksudnya dari saudara Tanjung? Bukan, waktu itu kan ibu gua kan lagi ngebun, bun. Ngebon, bun singkong, ubi. Bukan, ngebundingin gue. Oh. Lu mau ngebundingin juga, Pak? Kagak, gua dari batu, Bang. Anak ada dikit lu. Terus. Nah, Iya. itu kan lagi ngebundingin gue. Udah gitu ada ger ini, gerhana. Oh, kalau orang kamu bilang geraha. Ah, Geraha. geraha. Tapi jangan pakai bujuk mulut lu tuh. Terus itu ibu gua masuk kok masuk kolong. Itu Pak. Ada di kain, ada lubang segini. Pas gini gue, pas gua lahir, hitam bener gue. Enggak, waktu lu diguntingin, guntingan berapa bulan? Kalau nggak salah sih, ibu gua bilang 14 bulan apa. Itu namanya kan sejarah hidup pasti punya, Nur. Iya. Nah tuh kayak datang. Ngobrol naon? Ini lagi nanya tompelnya si Nur. Itu bisa ada tompel kenapa gitu Pak RT? Emang mau ini, Hah? lu pergi haji nggak? Mau pergi haji? Ini saya mah lagi ngomongin si tompelnya. Saya bilang itu sejarahnya bagaimana bisa ada tompel, apa tompel bikinan apa aslinya? Dibilang dilahir sama emaknya. Tahun ini? Lah, Geraha. dari masih kecil baru dia dilahirin. Iya. Jangan nggak boleh sembarangan soal haji. Ya. Lambat setor aja umpamanya nggak pergi. Nah, itulah ini bener ini bukan dah. Ini urusan tompel nih. Tompel. Tompelnya dia. Tompel. Iya. Maaf ya. Ini cerita Pak Malik. Soal itu yang saya lahir. Wah. Setornya dijualin setornya. Setor lu. Jadi lu dilahirin disetorin rumah sakit. Ngomong begitu, capek. Gua apa lagi pegah. Ini ngomong bodong mana? Nah, sama dia nih biasanya nggak pernah terlepas. Lu biasanya berdua-berdua sama lu. Tahu, tadi sih emang saya bareng terus dia pergi kemana tau? Bodong. Iya. Kemana dia? Dia sih bilang mau keliling bentaran. Gue jalan sama lu. Iya bang, biasa bareng sama saya. Barang ya? Bisa. Kemana? Nggak tahu. Ah, itu ditanya nangis. Habis perasaan nanya di situ-situ aja terus. Bodong nggak tahu kemana jalannya. Oh. No, no dia no. Mana? Iya no. Oh. Kumpul. Pak RT nanya itu, mana tanda tangan? Dari mana? Ngopi, jalanan. Bukan ngopi, lagi sibuk banget di rumah Pak RT sekarang saya. Namanya nggak bisa diam atau ada komisi bahan, ada apa nih? Komisi bahan apaan? Namanya ini apa? Musibah bukan kusibahan. Nah, kalau ngomong tuh buru-buru aja ya. Musibah bukan kusibahan, bukan. Iya, sedih ini katanya. Iya, saya malah lagi di rongrong anak Pak RT. Hah? Di rongrong anak. Nah, nggak dibawa ke rumah sakit. Lah, emang anak saya ngapa? Bukan anak saya lagi sakit. Anak saya, dia teman-temannya pada berangkat kali ke Arab. Mau kerja. Oh, yang kata TKW itu. Oh. Terus? Kenapa, Pak? Pengen ngikut sama temen-temennya. Oh, jadi ikut pendidikan. Ikut pendidikan. Sekarang udah ada di Cipinang. Itu udah bagus berarti. Ya tapi biayanya. Nah, ketahuan biaya yang ada kenapa disuruh? Aduh, tua-tua gimana sih? Sekarang bocahnya di mana? Cipinang. Pinang katanya biar masuk. Udah dibawa pulang belum? Belum. Belum, masih di Cipinang. Ya, apa gimana sih? Lah orang mau berangkat dibawa pulang. Pinang. Mau kerja. Tapi nggak yang luka gitu apa yang luka? Ini urusan mana sih nih? Anak apa bodong? Anaknya bodoh. Iya. Waktu di lebaran kali naik rebutan pimpinan. Ya. Ah, lu panjatan dia mah. Popoan. Cipinang. Anak saya pengen kerja ke Arab. Jadi berhubung duitnya kagak, dimintain 2 juta. Bakal ngurusin paspor, surat-surat, dan lain sebagainya 2 juta tuh baru bisa berangkat. Kalau nggak 2 juta? Nggak bisa berangkat. Karena aku udah nangis aja. Supaya diusahain. Ini bagaimana? Minta Kalau tolong. minta saran Pak RT barangkali dia bisa kasih saran. Bisa nolongin saya Pak RT. Kenapa ini ya? Ya, buset, orang Belum. Nah, ini apa bocah ngomong bener apa kagak nih? Temen anak gua bodong. Heeh. Rencananya katanya mau ke Arab. Ih, Apa? Sekarang bagaimana Pak RT? Kesian juga nih. Ya kali aja dia pulang dari sono bisa menyenangin orang tua. Bakal dia juga bisa cukup, begitu maksudnya Pak RT. Oh, minjem duit. Iya, kalau ada Pak RT. Sama siapa? Nah, Pak RT. Kira-kira dapat. Pak RT ngasih kagak? Lah kalau Pak RT ngasih mah dapat. Coba-coba aja. Mana? Bukan lagi ngomong, menjajal, ngomong udah. Iya mau minjem duit. Iya maksudnya Pak RT, maksudnya minjemnya lah pakai dijajal amat. Coba temuin. Lah ini udah berangkat. Udah ketemu lagi. Kemari. Lah iya. Nah, dan duit dari mana? Saya mau duit gampang. Ya tadi kenapa? Kali mau orang. Nanti ada nggak? Ini minta tolong dah, sama siapa yang kenal-kenalan Pak RT gitu. Si Hasan ada no, si Hasan. Si Hasan dia usahanya apa? Nggak usah apa-apa si Hasan. Tapi bisa minjemin duit 2 juta. Duit dari mana dia? Itu kan dikenal si Hasan. Bang. Mendingan si Bakri, ngomong duit belum mana nih. Nah, bener Bakri, Bakri bener Bakri. Si Bakri pasti dia kagak, nenek-neneknya ada. Nah, bener. Oh, biar Bakri nggak megang duit, nenek-neneknya punya. Neneknya ada. Ada. Iya ada duitnya. Pasti nggak kemana-mana. Nggak kemana-mana. Iya duitnya ada aja. Nenek-neneknya. Ini saya ini punya. Lu ngomong gelagapan mulu sih lu. Punya teman. Nah, itu orangnya banyak duitnya. Siapa? Kalau mau pakai duit genteng, mau. Ya, duit apa juga nggak apa-apa, yang penting cuma 2 juta. Yang penting ada 2 juta. Ada 2 juta, bawa mari dah. Dia punya Lio. Duit genteng. Iya boleh jual genteng yang Lio. Bukan, duit dari genteng-genteng. Coba-coba. Sama siapa sih? Biasa suka ngobrol-ngobrol Pak Amir. Oh iya. Pak Amir yang jangan irin. Iya, jangan kalau ngobrol kan tuh sorean, uplek banget. Loh, Penuh kan aja orang di situ. Ya sama dia mah belum bicara apa-apa. Iya loh, kan dia gak ngasih tulang. Tulung. Ngasih tulang. Iya, yang udah-udah mah yang mana ditulungin sama dia mah. Setiap manusia berusaha jangan suka putus harapan. Tuhan marah. Berusahalah. Tantangan kita harus terima dan kita harus hadapi. Berangkat dulu ke Pak Amir. Cuman gue malu mali, masya Allah. Lu lihat apa keadaan rumah kita? Apa dipercaya kira-kira? Antar Li. Ya, lu dong minta tolong, Pak. Bantu ngomong. Antar lagi. Ayo, Iya. sama gue, ikut deh. Oh, dapat, gila dapat aja. Bentuk gue diganti. Mudah-mudahan dapat lah. Nolongin teman. Lu mantul. Sama si Gue bilangin jangan datang. Begitu sampai Pak Amir saya minjem duit, tolong minta jangan situ dulu. Iya. Ngobrol dulu. Gitu ke barat, ke timur, nggak baru bisa Nanti nanya kalian. Gimana itu bisa dah ngobrolin itu mah? Iya, dah, Pak RT. Kali. Terkenang wajahmu kembali.